Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de présentation. Alors aujourd'hui je vais vous parler d'une réplique qui m'a été prêtée par la... C'est la réplique d'Airsoft Entrepôt ? Ouais, mais enfin je suis en train de filmer là, Sealer. Ouais, c'est pas grave. Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de présentation. Alors aujourd'hui je vais vous parler d'une réplique qui m'a été prêtée par la boutique Airsoft Entrepôt et qui est de la marque Lonex. Donc ça a l'air pas mal comme réplique. Je t'ai dit que je suis en train... Vaut mieux être seul que mal accompagné, hein. Ça c'est vrai. Voilà. Maintenant que je suis tranquille, et avant mon arrestation pour meurtre, hein, je vais enfin pouvoir vous présenter cette réplique. Donc je vais la sortir. Voilà, et je vais commencer par vous dire un mot en fait sur la notice. Donc cette notice elle est en français, elle est complète, et ce dans les moindres détails. Par exemple pour tirer, il est stipulé qu'il faut presser la détente. Donc si ça c'est pas du détail, hein, donc bah lisez-la, hein, moi ça m'a fait sourire. Voilà. On passe à la réplique, donc un M4 Sop Mode BBR de Lonex. À l'arrière, la crosse réglable de type Sop Mode dans laquelle se loge la batterie hein, et le système de recul. Sur le corps, on retrouve le logo Lonex qui est gravé. Sur le dessus, on a une poignée de transport et de série, on retrouve un attache-sangle ambidextre, ce qui est une bonne chose. À l'avant, on retrouve un vertical grip, une attache de sangle et deux rail covers, ce qui forme un lot assez complet, hein, c'est du prêt à jouer. Voilà. Donc on va retirer ça et je vais vous montrer les rares autres marquages. Voilà donc une bonne première impression, hein, pas de jeu ou de choses qui bougent. De l'autre côté, esthétiquement, pas grand chose à redire. Hein. Alors, pour avoir accès au pop, comme souvent, on tire sur le levier d'armement. Voilà. Donc, vous pouvez ici voir la bague de réglage du hop-up. Donc, on referme la fenêtre d'éjection. Petite parenthèse, la réplique est livrée avec le système de recul à part. À la place, vous avez ceci. Voilà. Pas de ressort, rien ne bouge, hein. Cela sert juste à désactiver le recul. Donc de mon point de vue, inutile. Hein. Il existe suffisamment d'AEG sur le marché pour ne pas acheter un EBBR et désactiver son recoil shock. Cependant, où cela va-t-il? On va essayer de le voir. On retire le capuchon. La vis. Bon, on va faire plus simple, on retire la crosse. Voilà. Bon, je n'ai pas les outils en fait, mais il faut dévisser ce capot là et échanger les deux systèmes. Pour vous donner une idée, cela se trouve dans le tube de crosse. Voilà, bon, encore une fois, chacun fait ce qu'il veut. Hein. Moi aujourd'hui, j'ai envie que cela vibre et je vais donc rester dans cette configuration là. Voilà. Donc, on a ici une prise mini Tamiya et je vais en profiter du coup pour mettre la batterie. Batterie qui est une LiPo de chez Kipom, un modèle 7,4V 2000 mAh 25C qui se trouve être compatible avec cette réplique. Voilà. Donc dans ce cas-là, c'est très facile à mettre en place, hein. Il n'y a pas de vis ou de garde-main à retirer par exemple, juste un sens pour la prise. Hein. Donc c'est plus simple que la précédente réplique. Voilà. Hop. On rentre dans la cross-up mode. Ce sera plus simple comme ceci. Un premier cache à mettre dans le bon sens. Voilà. Et cette pièce là qui a aussi un sens. Voilà. Donc ça fonctionne et l'on peut déjà voir en action en fait le système de recul. Voilà. Niveau chargeur, on m'a prêté des chargeurs mid-cap de King Arms. Hein. Voilà, pas de molette, des chargeurs, tout ce qui est le plus standard.
qui marche dans toutes les répliques. À côté de ça, la réplique est fournie avec un e-cap de 300 billes sans molette, juste une plaque avec des marquages que l'on ouvre en fait et on tombe sur un système avec un câble. Voilà, donc il vous suffit de tirer dessus pour remplacer le molletage. Bref, un système sympa. Moi ça m'amuse, hein. Fourni encore une fois de série. Une fois qu'on a dit ça, avec la batterie dans la crosse, il ne reste plus qu'à retirer cette poignée en la dévissant pour faire place à mon optique de visée, un Nootech. Et une fois que je l'aurai mis, hop, on ira faire un tour de passage Chronie. Joli bruit. Ok, stop, on est bien. Pas à moins de 5 mètres, on est bien. Ça marche. Voilà, donc comme l'orga en a fait la remarque, hein, cette réplique fait un bruit sympathique. Donc cela tient principalement au système de recul qui se trouve dans la crosse. Si vous doutiez encore de son utilité, cela pourra peut-être finir de vous convaincre de l'y laisser. Donc l'effet de recul que l'on ressent quand on tire est assez sympathique. Il est pas out. Là maintenant il est out. Pour comparer avec ce que je connais, c'est mieux que les EBBR Marui, mais on reste quand même loin de tous les systèmes à gaz. En gros, si vous voulez des sensations fortes, tournez-vous vers les GBBR. Cependant, si l'entretien ou le dégazage de ces répliques vous ennuie, cette réplique-là offre un bon compromis. Malgré le système EBBR, on a ici une très bonne réactivité. Un hop-up efficace et un canon de 6,03 rendent cette réplique précise et lui offrent une très bonne portée. De plus, la puissance en FPS est suffisamment importante pour ne pas avoir à tirer 10 billes sur un joueur bien équipé. Donc on a vraiment ici une réplique bu and play, donc achète et joue, avec un package complet et de très bonnes performances. Mais bon, on n'en attendait pas moins de l'Onex. Et je finirai cette vidéo par un conseil concernant le système de magazine catch ou magazine release qui se trouve ici. Donc normalement il y a un bouton de l'autre côté. Attends, je vais vous le montrer. Voilà. Donc en fait avec les vibrations du système EBBR, j'ai perdu le bouton, maintenu par une vis. Donc vérifiez bien cette vis et au besoin utilisez du frein filet. Donc à noter que le modèle que j'utilise est une pré-série, donc cela ne concerne pas forcément les modèles en vente. Quoi qu'il en soit, cela pourra peut-être vous éviter des déconvenues sur le terrain.